Иштта дин чуьра ара волуш долу хӀуманашах, аьлча ла илаха иллаллахӀ духуш долу хӀуманашах хӀума ду ал-истихзаъ, кхардар. Башхо яц муьлхха хӀуманах кхардар динехь долчу. АллахӀах кхаьрдаш хуьлийла иза, я пайхамаршах кхаьрдаш хуьлийла иза, я муьлхха цхьа фарзах, я суннатах кхаьрдаш хуьлийла иза, Къуръанехь деана долу, я Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь деана долу. Нагахь санна и кхаьрдаш воьлуш валахь, я забарш еш а атталла. Иза мегар дац, иза дин чуьра аравалар ду. Масала, цхьаболчара туьйраш дуьйцу, туьйраш доху, маликаш ю дохуш, туьйраш доху, ялсамани, жоьжахати юьйцуш, бакъдоцуш долу боьлуш, белархьама. Уьш а мегар дац и хӀумаш леладан. Динехь долу хӀумашаха, муьлхха динехь долу хӀума, цуьнах воьлуш, я забаренна, я ца вешаша, мегар дац и хӀумаш леладан, нагахь санна леладахь, иза ла илаха иллаллахӀ духуш хӀумашаха цхьа хӀума ду. Ахь шайга хаьттича, и хӀун ду аша лелош дерг? АллахӀаха, пайхамараха, иман дина болчу нахах доьлуш ма ду, цуьнан аяташах доьлуш ма ду шу аьлча, цара олу тхо забарш еш ма дара. ТӀаккха Дала боху, бехказлий ма дуьйла. Шу доьлуш ду забарш еш АллахӀах, цуьнан пайхамарах, цуьнан аяташах доьлуш ду шу. قد كفرتم بعد إيمانكم. Аша керстаналла ди шуна шаьш бусалба хиллачул тӀаьхьа. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, стаг бусалба хуьлу ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ аьлча, амма цо и лардан дезаш ду. Ша аьллачул тӀаьхьа бусалба динехь долу муьлхха цхьана хӀуманах ца вешаш, я вуьшта забар еш. Хуьлу иза. Иза ла илаха иллаллахӀ духуш ду, цуьнан юха калла даккха а дезаш шен. Цундела хӀорш чӀогӀа баккъал хӀумаш ду. ХӀокху кхеран тидам бан беза, хӀокху кхаьрца нисвала а веза. Бусалба стаг нагахь санна цунна лаахь, ша декъала хила а, дакъаза ца вала а, дуьненахь а, эхартахь а.